ผมจะถามนิคลัสง่ายๆสั้นๆกระชับมากๆเลยบอกว่าในฐานะที่เขาทำมาเยอะว่าโดยปกติมันเป็นธรรมชาติเลยที่adopt เทคโนโลยีใหม่ AI หรืออะไรก็ตามเนี่ยมันไม่สมูทอ่ะมันไม่ใช่ทุกคนที่สำเร็จอะไรที่เขาเห็นว่ามันเป็นอุปสรรคใหญ่ๆที่หลายๆบริษัทแม้กระทั่งเขานะซึ่งมาจากประเทศที่อยู่ในแถบยุโรปผมสรุปได้5ข้อครับ1บริษัทไม่มี policy ที่เคลียร์นะไม่มี clear policy 2 data quality ใช้ไม่ได้ data ที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ได้ clean 3นะครับ data อยู่เป็นไซโล access ไม่ได้เชื่อมกันไม่ได้4กลัวครับความกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอันนี้เป็นเรื่องของ generation เมื่อกี้ที่ผมหัวเราะกับเขาต่างคนต่างผมเขาพี่ต๋องเนี่ยเกิน50หมดแล้วเขาบอกวันนี้มีสปีกเกอร์คนเดียวที่ยังดูเป็น young generation สดใสอยู่คนเดียวเลยพวกเราที่เหลือเนี่ยอายุเกิน50ในองค์กรของท่านมีคนอายุเยอะป่ะแล้วคนอายุเยอะของท่านเนี่ยยังแอดฮาร์ดหรือยังเป็นคนหนุ่มสาวอยู่ในใจว่ากล้าเปลี่ยนแปลงเพราะถ้าไม่กล้าเปลี่ยนแปลงอันสุดท้ายบอกว่าคนแบบนี้พอไม่กล้าปุ๊บก็จะเริ่มต้องการการันตีความสำเร็จในทุกสิ่งที่ทำยังไม่ทันเริ่มลงมือทำเลยถามหาแล้วว่าสรุปแล้วจะกำไรยังไงจะสำเร็จได้ยังไง POC แต่สเกลไม่เป็นทำ proof of concept ได้แล้วเสร็จแล้วจบด้วยคำถามแล้วไงต่ออย่างนี้กันตลอดเลย for the AI adoption in manufacturing as we know that it isn't always smooth what are some common pitfall and how can company overcome them from your point of view? I mean, if you look at companies all over the world and you really read a lot of reports, why is this not happening as quickly as one might expect? Since we see a lot of benefits already, it always starts with the company have to have a clear strategy about how to use this, because that leads to the investment, and they always expect a ROE, return of investment. So a lack of clear objectives, what will this do? And also, as I mentioned earlier, data quality and the infrastructure within the factory to get that data. Because many factories today, manufacturers then, they have siloed data that are not accessible across departments or whatever you want to say. Yes. So having that data cleaned and a structure of the data and to be able to get it in a single point, so to say, in the AI, because as the more data AI gets, the better it can work. And then, of course, to be honest, you have a lot of old people still in factories, and they are resilient to change. Oh, hurt. But I'm over 50 myself, so even though I'm young and beautiful looking, that's what No, but seriously, I mean, change is always means to people being afraid. And how will this affect my production if I hook stuff in and do some AI and whatever? As I mentioned before, will others see it? Is my data secured? Can I use AI on-prem or in my own data center without sending it outside in a sandbox? Very important. And then, of course, there's a huge cost associated with starting this initiative. So that has to be calculated into the benefits. And it's hard to do when you don't really know the benefits before you start. And the modeling, as Ashley was talking about as well, has to be accurate, and you have to kind of trust it. Is it really good? How much do you want AI to do by itself without human interaction? And as I mentioned, in EU, if that is what I'm speaking for right now, I mentioned the Cybersecurity Act, where there are a lot of laws coming that you have to abide to in order to use AI. And then, of course, scaling.
Many companies today or manufacturers, they do a POC or a POV, a proof of concept, proof of value, and it turns out good, but they have no idea how to scale it. It ends there. Exactly So those are right. some points from my point of view.